ndóigh, bíonn scéalta chomh maith mar gheall ar na síóga agus taibhsí. An gcreideann sibh sna síóga agus sna taibhsí? Bhuel, ní chreidim féin iontu ach oiread, ach tá siad ann. So, pé scéal é, tá chun scéal beag a insint mar gheall ar na síóga, rud a tharla domsa agus sheinn Orla port darb ainm Oileán Chléire níos luaithe agus do tharla sé seo domsa agus mé ar Oileán Chléire mar, bhuel, do thugfainn man an tí orm, ní rabhas mar bhean an tí, bhíos mar man an tí nuair a bhíos ann. Ach bhíos sa teach tábhairne oíche amháin anyway agus ag siúl liom abhaile thart ar a dó a chlog ar maidin agus ní raibh aon ghealach sa spéir, ní raibh mar sholas ann ach, do you know, an solas ón. ón Fastnet agus é ag teacht timpeall. Ach nuair a bhíos ag siúl abhaile anyway, do chonaic mé romham beirt síóga, firíní beaga, just sé orlach nó mar sin ar airde, bhíodar, agus bhíodar, bhíodar ag troid. Do bhrúigh, do bhrúigh fear amháin fear eile agus bhí sé ar nós, you know, leaid ar taobh tuaithe den chathair, right boy! Bhíodar, bhíodar fíochmhar in éadan a chéile agus do thosnaíodar ag troid. Agus do bhí fear amháin ar chlé agus fear amháin ar dheis agus iad ar an, ar an, ar an bpaiste féir i lár baill ar an mbóithrín. Agus do chuaigh an leaid ar chlé, ar chlé go dtí an claí agus do ghlaoigh sé ar chara leis, Tar chugam, tar chugam! Agus do tháinig leaid amach, just síóg eile. So do bhí beirt in éadan duine amháin ansin agus do bhíodar ag troid ar feadh tamaillín. And chuaigh, chuaigh an fear ar dheis agus do chuaigh sé go dtí an claí ar dheis agus do ghlaoigh sé ar chara leis agus do tháinig leaid eile amach. beirt in aghaidh beirt agus do chuaigh an bheirt ar ais go dtí an claí agus do ghlaodar ar fear eile, triúr in aghaidh beirt agus do chuaigh an bheirt ansin ar ais go dtí an claí ar dheis agus do ghlaoigh siad ar cara leo, triúr in aghaidh triúr agus bhí sé ina cogadh dearg, buillí ag dul isteach agus suas gach rud, bhí sé ina, agus bhí mise just sáite ar an spota ag féachaint orthu. Níor chreideas cad a bhí os mo chomhair amach. Agus ansin chuaigh an dream ar chlé ar ais go dtí an claí agus do ghlaodar ar sionnach agus do tháinig sionnach amach agus isteach leis sa troid. Agus do chuaigh an dream ar dheis ar ais go dtí an claí ar dheis agus do ghlaodar ar mac tíre mar bhí mac tíre ar Oileán Agus do tháinig an mac tíre amach agus do chuaigh sé in aghaidh an sionnach agus troid lena chéile. Agus ansin do chuaigh an dream ar chlé ar ais go dtí an claí, do ghlaodar ar tarbh, do tháinig tarbh amach, do chuaigh seisean isteach sa troid, bhí sé ina cath fíochmhar ansin, do chuaigh an dream ar dheis ar ais go dtí an claí ar dheis, do ghlaodar ar capall, do tháinig capall amach agus bhíodar go léir ag troid, agus bheidís fós ag troid. Ach chuaigh mise isteach anyway agus chuir mé deireadh leis.